Сири-дойдуну үтүө дьон ааттаталлар. Ааспыт үйэ уһулуччулаах салайааччыта Николай Тарскай төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтигэр Уус Алдан Баатаҕайыгар физкультураны уонна спорду өрө туталлар. Салгыы кэлэр материалга. Ата оонньуутун өрө тутар Уус Алдан улууһун нэһилиэктэриттэн 70 оҕолор түмсэн үс бөлөҕүнэн күрэхтэстилэр. Киһи хараҕа үөрэ көрөр дьоҕурдаах оҕолоро бааллар, учууталлара хайдах үөрэппиттэринэн сүрдээхтик кыһаллан-мүһэллэн ыстаналлар, маастар нуорматын толорбуттар эмиэ бааллар. Дьарыкпын быраҕыахпын наада. Билигин өссө ЕГЭ-лээхпин уонна тон эппитим курдук Манчаары оонньууларыгар кытахмаарыбын. Баатаҕайдар атах оонньуутугар биэс спорт маастардаахтарынан киэн тутталлар, аҕа көлүөнэ кылыыһыттар ыччакка наадалаах сүбэлэри биэрэллэр. Онтон 1965 сыллаахха Нам ойуунугар Саха сирин Саха сирин чемпионатыгар бараммын бастааммын маастар нуорматын толорбутум. Физкультура учуутала Николай Адамович Николаев көҕүлээһининэн өбүгэ оонньууларын республика тиийэ тэниттилэр, оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Өбүгэ оонньуутугар уопсайа алта көрүҥ баар. Онтон үчүгэй онтон арааһынай тутум эргиир эмиэ үчүгэй. Онно киһи күүстээх буоллаҕына элбэҕи оҥорор. Онтон хабыл хаамыска киһи дьиэтигэр да үчүгдүк дьарыктанан ыраатыан сөп. Сахалыы көрүҥү үһэ уровеҥҥа таһаарыы диэн үөһэ чыпчаалга таһаарбыт киһи диэн. Уонна элбэх маасса дьарыктанан оҕолор көрдөрүүлэрэ үрдүүрүн туһугар толкуйдаан ылыллыбыт күрэхтэһии. Атах оонньууларынан уонна өбүгэ оонньууларынан дьарыктанар оҕолор, ыччаттар эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, үлэҕэ-олоххо дьүккүөрдээх буола улааталлар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.